É como de pessoal, boas horas, nhos ser bem-vindo li na canal. Na vídeo nhos ta odja Mel. Li sim ta desabafa sobre algo que sa acontece e que é que sa curte, porque ta fla ma pessoa sa ta roubar se ideia de negócio. Na requisito de fazer cesta, fazer surpresa por encomenda. Ta fla ma pessoa sa ta panha essa ideia e também sa ta fazer. E isso é que sa ta que sa ta deixa ela alegre com essa atitude. Por isso é bem em direto ta desabafa, não ali para não fazer reação. Txeka qual é. Nha nome é Nilton Levi. Nhos põe gosto na vídeo, nhos partilha para pessoal também dar suas opiniões sobre isso que sa ta passa. É também normal pessoas inspiram alguém, porque também ele também é te inspirando alguém. Mas é para pessoas bem com sua criatividade, para que copia exatamente o que sa ta faz. Então, não sacuta esse vídeo de desabafo. Pessoal, bom dia! Ainda espera uma segunda-feira começa recheado de coisas bons e maravilhosas. Bom, pessoal, o objetivo daquele vídeo ali é bem fazer um pouco de desabafo sobre meu trabalho e meu dia a dia. Bom, pessoal, ainda espera aquele pequeno de rabolice que está no fundo ali, mas que tem pedinhos de ouvir. Enquanto não estou em vídeo, não te reage. Então, vou também deixa a opinião no comentário. Esse vídeo está a ser feito em direto, então também põe gosto, porque você chega ali, partilha para pessoas de bem hoje e dá suas opiniões sobre esse desabafo desse crioula. Mel, de projeto Mel Cesta Básica, ok? Então, não acompanhar. Bom, pessoal, se você está falando, meu pequeno desabafo é o seguinte. Todo mundo conhece e sabe, mas meu primeiro alguém na Cabo Verde que começa a fazer entregas de surpresa, de cestas, caixas, buquês, bolo e tudo mais. Em princípio, um começa só com cesta. Tá assim, né? Por isso que o nome é Mel Cestas Decorações. Para morinha, primeiro trabalho é com cesto. Então, é que lá que sabemos falar nós hoje. Na decorrer do tempo, bata criar novas ideias, bata bem com novos e, funcionalidades e hoje já saiu que está para moda nessa criação. Mel Cesta Decoração. Já acho que lá na frente um fala alguma coisa que é assim na final. Então, o nome dessa empresa, que também é empresa hoje, é Mel Cesta Decorações, tá? Esse projeto, então ali você te explica como é que surge e o porquê eu põe esse nome e não sei quanta coisa que tá falando assim. Sim, Bom, Simão Fanhos, hoje meu conselho mundialmente, para morrer, a meu conselho na todo o país, para o cabo-verdiano está espalhado no mundo inteiro. E não só cabo-verdianos, mas a meu conselho para brasileiros, alemães, italianos e muitos outros. Que assim, para morrer, tá sempre frequentemente tá recebendo mensagens de pessoas, outro nem língua nunca sabe modo russo, nunca sabe nem mo que tá, mo que tá lendo nem nada, que assim, Bom, pessoal, não é para parte mais sério. Hoje se ali para falar com nós de pessoas que se tá cria e se tá fazer entrega. Bom, pessoal, fazer entrega e fazer cestos tem um série de processos, que assim, e o primeiro processo é que digo que se fala com nós. No ser criativo, no cria nos ideias, que não copia ideias de companheiro, ou seja, que nós copiam. Então fala copiam para onde é o primeiro que cria aquele trabalho ali. E a hora que a fala assim, não sabe, mas tem pessoas naquele outro lado que tá falando assim, ah, você tá perdendo boa humildade, ah, você perde boa dignidade. Não. Humildade é aquilo que o analista senta fala. Mas cria de meu, e cria respeito para meus trabalhos. Bom, não cria minhas ideias de seis pessoas, é bem, já copia minhas ideias, já copia minhas tipos de enfeite, já copia minha forma de decorar minha cesto e já copia minhas produtos que não tá pedindo. Ah, tá, ah, produto não tá comprando na loja. Yeah, não tá comprando na loja. Sim, mas se que for através de mim, eu que tinha a fazer, não tenho plena consciência, mas ali na Cabo Verde, através de mim, já aparece muito alguém que está fazendo cestos e entrega. E mim é feliz para modo sabe, mas tem pessoas que está ganha seus pão e sem rouba, sem mexe na coisa de ninguém. Mas que as mesmas pessoas ali, é só te rouba a minha criatividade. E mim que fala aquela hoje para pessoas que só tá fazendo cesto, sim, para não criar assim nos cestos, para não criar nos produtos, para não fazer nos enfeites, que não copia de ninguém. Tipo, nunca entendi aquela parte. Para fazer, para fazer sim, outra fase, tipo, que é cesto, produtos, para que cópia. Ka kopia kuzê? Ok, splika. Ka nu kopia di ningen. Pamodi ami N ta ten dias i noitis ka ta durmi dretu, N ta duense i N ta ten oras ta faze novus kriasons. N ta da nhos izenplus di alguns kriasons ki men kual i ki pesoas dja kopia. Bon, antis ka tinha kriason di bolu ku dinheru, mas N ben ku el. Bolu ku dinheru, bukê di dinheru, kaixa di dinheru i tudu kela sa ser kopiadu. Bon, ten serteza, komu mi tanbe dja N kustuma viaja, N sabe di kela, N prokura mas informasons. Si fosi na stranjeru ki ta privilejiaba un enpreza, oji en dia pesoas ki sa ta kopia nha trabadju, es ta pagaba mi pa es faze kel ki es sa ta faze li. Es ta pagaba mi pamodi es sa ta kopia. Ami N kria nha enpreza dentu di lei, N ta paga finansas, N ta paga nhas inpostus, nton N ta atxa más di ki kuretu ben reivindika pamodi si fosi fora N ta reivindikaba, má li Kabu Verdi ka ta prevalese, nton uniku soluson é ben fala. Nha kritika é ka pa pesoas ka faze, faze sin, má kria. Si kada un di nos nu ten nos kriatividadi, kada pesoa ta sabe kal ki el ta skodje, na kenha ki el ta bai. Ago ka nhos ben panha nha trabadju ki N ta faze kansadu ku grandis ideias, N ta ben ku el pa nhos ben di boa panha kopia ba entrega komu nhos méritu. Ya, dja N persebe li sen kuze ki kes fla pa faze tipo kes tipo di sirvisu ki el ta faze, ma o ki el ta fla pa ka kopia é tipo pa ka kopia kel mesmu moldi, kel mesmu prusesu ki el ta faze. Pur izénplu, el sa ta fla ma el inova un poku na traze bolu ku dinheru nel i ma maltas tanbe sa ta faze kel mesmu ideia di traze bolu ku dinheru nel. Gosi li ta inventa tipo ben ku un kaixa di diferenti pesoas ta ba traze kel kaixa ki el ke inplimenta, entende? Nton axu ki é sin ki sa ta atxa ma é ka fixi kel ideia di sa ta senpri ta kopia kes inovason ki el ta traze. Ok, negósiu i merkadu kes kuza li dja é un detalhi. Xa-m dexa-l papia pa nu obi kuzê ki nu ta fla más. Não, a minha mérito, nha mi ki ta da nha cabeça, ki cria nhas produtos é mi. Nton nhos ki ben, anhos é nhas cópias. N ta fla nhos ben claro, nhos é nhas cópias, pamodi nhos sa ta copian. Inda N ta fla ma nhos é ka nhas cópias, si nhos binha ku nhos criatividade. Anhos é nha criatividade ki nhos sa ta panha, nhos sa pinha di nhos. Sima N fla nhos, nhos pode fla, Melanie, bu sa ta perde humildade. Humildade é kel ki N sta nel li. Fala! U ki N ta pensa. Fala sobri u ki N ta kria. Dja N ben ku séries di kriatividadi. I inda, pa más pior inda, ten pesoas ki ta bai ta kumenta na na kumentárius di vídius ta fla si, Odja, N kre faze surpreza. Ta ben algen di fóra, ki é ka di enpreza Mestre Estas Decorações, ta bai partikular, ta ba manda pesoas mensajen ta fla, Odja, nos é di Mestre Estas Decorações, nu. Nu sta li, nu ta apoia sinhora, ki sinhor ta manda print di nos trabadju pa pesoas faze pa es ba intrega. Kel-li gó, kel-li gó, kel-li gó é ka fixi, kel-li é disleal, kel-li ki si pesoa la ta faze kel-li, kel-li dja é disleal, kel-li já é krimi, kel-li já bu ten razon, bu pode poi prosesu, bu ta ganha. Sertu, nu bai. I dja txiga un klienti na mi dja fla-m dja alerta-m. E pensa mi ku nos ke sa fala, final das kontas e un otu algen ke sa fala ku el ki ia toma nha produtus dja manda-l pa e skodje e fla si e abo si el e empresa Mestre Suzy Corações pamodi ki bo bu sa ta responde na nomi di tal fulanu? Isu ka pode ser! Minis, modi nu ser? Nu ser más i nu ser más empátiku ku trabadju di algen, nu ser más empoderadu, ka simé? É verdadi. Oji tudu mundu sa ta fla di empoderadu, empoderadu. Nu ser empoderadu. Nu empodera di nos produtus. Nu empodera di nos kriasons. Ki ora ki nu ta bati di frenti ku otu algen, nu sabe kuzê ki nu sa fala, sima mi N sabe kuzê ki N sa fala gosi li. Nu sabe ma produtu é di nos, ma kriason é di nos. Nton ningen ka pode ben fla-nu, Ah, bu sta kopia-m. Ami é un pájina grandi oji en dia. N ka ten ténpu kopia ningen. N ka ten ténpu odja produtus di ningen. Ami. Izatu, si kel simé sa ta fla é un pájina ki já konxidu, ten txeu vídius ki el ta faze i ki ta promove se trabadju. Nton. Uh, e ta ser, e ta ser txeu solicitada, sabe? Porque pessoas gostam de fazer surpresa para alguém e também para mostrar para público, para agradece aquela pessoa que gosta ou que quer surpreende. Então, eu começo com essa ideia na Cabo Verde, eu falando, é pioneira. Então, pessoas começam a ter interesse também na elogia ou na homenageia uma pessoa que gosta, que crê, naquele meio ali, tá? Então, antes de não continua, não estou a um vídeo lição de um daqueles momentos de se, Bom de se atuação. dia. Tudo bom? Você é direito? Bem? Você tá Não sabemos que o ministro fica lá tudo encantado, que chega a casa de fazer bem, surpresa. Leidiane? Você vai de boa? Como? Não, onde? Choro fincado, nós prepara lencinho, nós chora com as meninas. Anda. Loidiane que aguenta a pressão. Então, aquele é um exemplo de vídeos que tem nessa página, onde que tá leva surpresa para pessoas, que assim é surpresa sobre encomenda. Essa página chama Mel Cesta de Corações, ok? Não estou olhando um pedaço, depois não estou volta para esse vídeo, para não que mais é flá. Mas fica ali com nós. Não deixa gosto, não se que está em direto, não se comenta, não deixa sua opinião que já já também te lê. Te lê nos comentários, tá bom? Nos, lá, tranquilo. Lloyd, eu juro que você tá chorando. Bom, nem que o bolo para segurar ainda pouca boi bolo cai, que se me. Bom, Leidiane, hoje me ali para no flor. Parabéns a você nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas para a menina Loidiane, uma salvas de palmas. Parabéns, Loidiane. Tudo felicidade do mundo. Que vida te proporcionou só coisas sábias e maravilhosas. Que que te faltou paz, amor, saúde e tua tranquilidade. Loidiane, queria falar para mim se você viu quem que mandam para trazer esse Então, eu hoje um pouco sobre modo que esse processo de trabalho. Gostaria qual é a sua opinião sobre coisa que eu falar. Não continua esse vídeo, para se calhar não tem outros argumentos e outras denúncias que está fazendo, assim, né? Me problema que hoje produto, só que já chega na mim, bem te chega na mim, é que a mim que vai se atrás. Produtos que bem te chega na mim, que é de meu. Criações que é de meu, que torna bem te chega na mim. É bem mostra quem que é seus dono. Então por isso, eu falo com nós. Não cria assim, não faz nosso país assim, mas não cria nós autorias. De nós autorias. Então, até tem pessoas que podem falar, ah, isso mais aquilo. Não tem prova. Não sou ali. Tem pessoas que postam aquelas coisas ali na página, nas stories da minha página. É fazer print, é cópia mal copiado, tudo com o nome, nome da empresa e logotipo de empresa. E manda a pessoa, ali diz assim, pessoa fala, faz print e vou mandar. Eu falo assim, ok, tá bom. Você tá hoje? Que ela é fixe, mais um fixe de coisas de desabafo, que ele é mais um cena que fixe. Se a pessoa faz, você tá de má fé, que ele já é cabravo. Ok? Ok, tá bom. Eu faço print e manda. E cópia minha trabalho. Tem um outro ainda para mais pior. Cria página com meu nome, pessoal. Aquele nome lá é com um nome um qualquer que é criado, não. Não chama Melanie, meu nome verdadeiro é Melanie. Com cheiro para mel. Por isso minha página e minha empresa chama Mel Cestas Decorações. Cestas para moda foi o primeiro produto que criei então da empresa nome de que lá. Meu primeiro produto decorado é cestas. Então por isso, pessoal, então mostrando tudo que se tá, se botar mal dá flor enquanto é pode tirar. Homenageia enquanto é pode outro. Kenha ki ta fla ma kel-li é ka nha produtu, kel nómi li é di meu? Kel nómi li é di nha enpreza? Mel Tranças e Unhas? Não! Mas produtus ki sta li é di meu. Fora kel, kopia nhas produtus, muda nómi, muda presus, tudu. Modi? Ka fixi. Ka nhos ta faze kel-la ku mi. I N ta mostra nhos kel sestu li, forma di dekora é di kenha? É ka di meu? Má tudu mundu sabe ma mi raramenti pa N utiliza kes li. Raramenti pa N utiliza kel-li. Sa ta odja? Má, produtu é di meu. Forma di dekora é di meu. Kenha ki ta fla ma kel forma li é ka nha forma di dekora? Pamodi ki nhos ka ta dekora di nhos jetu? Pur ki nhos ka ta faze nhos trabadju di nhos manera ki nhos ta orgulha di kel-la? Bon pesoal, sima N sa fla nhos, ami N ta viaja, N ta ba prokura novus ideias pa N ben ku el. N sabe ma mi é un pájina grandi i mi é spelhu di monti otus pesoas ki sta li. Nton, N ta kridita tanbê ma sima mi N ten kapasidadi i puder di kria nha própi produtu, é si ki kada un di nhos tanbê ki sta la, nhos ten puder i kria nhos própi produtu. Fóra ki ten pesoas ki ta kópia ami pur interu, ami pur interu, fórma di pâpia, forma di interaji, forma di txiga na pesoas. Pessoa, kel-li é mi. É ka kopiadu nau, kel-li é mi. Pur isu ki óki nhos kopia ka ta fika igual. Pamodi kel-li é mi, é nha ser ki sta la. É nha ser umanu pur interu ki sta doa na kel trabadju la. N ta fla nhos, N ta torna fla nhos, nha trabadju é el ki skodje-m, é ka mi ki skodje-l. N kumesa-l di un sinplis brinkadera. Nton, oji é el ki skodje-m. Nton, ami sô N agara, N pega na nha produtividadi, na kel don ki N ten i N bai más a frenti, N bai ô fundu. Bom pessoal, nhos ba ta dexa nhos comentário, nu ta lê, nhos ki sta em direto ku nos. Nu sta em direto, nhos dexa na comentário la, nhos ba ta dexa nhos opinion, nu ta reage li sim, ok? Kel é Mel ki sta ta papia, el sta ta mostra indignason peranti kuzas ki sta kontise ku se inpresa. Pesoas sta ta roba se ideia i forma ki el ta faze. Nton el ta atxa disleal kel-la, ka simé? El ta fla ma pesoas pode inspira nel, ma tipo tudu kuza ki el faze, tudu inovason ki el faze pa algen bai pa panha mesmu prusesu, mesmu kuza pa faze, el ta fla ma é ka fixi. Ba ta odja. Si N sta li undi N sta oji, é grasas a nha méritu, a nhas sforsu i prinsipalmenti a nhas klientis ki djuda-m sta li. Pamodi si ka for kada un di nhos, N ka ta sérba Mel Seixas Decorações. N ka ta ser Mel Seixas Decorações konxedu pa mundu interu. Pur isu, N ta pidi nhos pa nhos partilha kes vídiu li, pa nhos mostra pesoas ma es ten ses autonomia di kria ses vídiu, ses produtus, ses sextas, ses dikorason. I non kópia di meu, pamodi tudu kel ki ben é kópia di Melanie. Nton nu ten otonomia i direitu di nu kria di nos. Si li Kabu Verdi tinha direitu a riklama di produtus, ten otorizason di bu produtus, bu sa pagaba mi pa bu sa ta fazeba. Nton ka nhos kópia. Na fin di vídiu N ta dexa kes print la pa nhos odja, pa nhos fla-m si N ka sa kuretu dju ki N sa nel. Beijos grandi, N ta pidi nhos ki nhos kontinua ta kunpanha Message de Corações pa tudu kantu i país tanbe pamodi já já nu ta torna volta pa Portugal pa na faze kes surpresas maravilhosas ku kes pessoas más maravilhosas ainda. Beijos, bye! Ah, exatamente. Assim, então, se foi esse vídeo, cá, uh, quero que nhos opinião, pessoal. O que nhos acha desse reação sobre o que se passa? Não continua aquele vídeo ali, não tem nenhuma opinião de nós, tá bom? Pequeno mimo. Tá posto a ganhar, mãe. Aham, só falta mais um alguém. É sima un mãe. Na igreja e ta fladu si ta kuida di nos na auzénsia di nos mãe. Nha madrinha. Uhum. Izatamenti. É bu madrinha i bu mamá. Bu madrinha Sandra, ka simé? I bu mamá Neuza. Undi ki bu mamá ta fla. Hoje o meu tesouro completa mais um ano de vida. Chegou o dia mais esperado. Hoje o meu tesouro completa mais um ano de vida e isso enche meu coração de alegria e gratidão. Desde o seu nascimento você foi forte e orgulho de minha felicidade. A maior realização da minha vida tem sido assistir ao seu crescimento, à sua evolução. Quero muito que sejas sempre feliz e também se sinta realizada, que o dia seja iluminado por muitas homenagens, amor e carinho sinceros. Que Deus te abençoe com muitos anos de vida, felizes. Feliz aniversário, minha princesa. Eu te amo, minha filha. Anda, vovó. É bonito fazer assim declaração nesse molde lá, que tu alguém tá hoje também tá que sente alegre, ou que pessoas está ser homenageado ou assim, desse tipo. Então,